Ayen yeḍran ɣer tɣaltin usammar akked wakal iwaɣezniwen, ccwal yekkren deg umalu n tmurt, turza n mmi-s ugellid Masakalen gar ifassen n umerwal Hacil, aya akk yella itezzi irennu di teɣremt tgelda ugelmim alemmas, acengu amezwaru n tɣaltin usammar. Aṭas iseggasen nutni d amennuɣ, d ṭṭrad, d ccwal ur ssinen ara d acu i d tumert. Deg ubraḥ umalu n teɣremt, yella ugellid Asalas yeqqim akked mmi-s Yemẓal, win ara yuɣalen d agellid deffir-s ɣef ugelmim alemmas. Mass agellid, d acu i twalaḍ ad t-yexdem Masakalen tura? I yesteqsa ugeldun Yemẓal. Yessusem ugellid cwiṭ n tallit, iwala ɣer umalu, yenna: Ini-yi-d ay Yemẓal, tessneḍ tiẓgi n ṭṭradat? Yerra-d Yemẓal: Tiẓgi n ṭṭradat tedda ɣer wakal n tɣaltin, sawalen-as daɣen tiẓgi n yinni, ma yella ur cciḍeɣ ara. Yezzi-d Usalas ɣur-s, yenna-yas: Sel-iyi-d a mmi. Tiẓgi n ṭṭradat, neɣ tiẓgi n yinni, ilaq ad teẓreḍ dinna i yeɣli yidis ameqqran n tyula n baba-k ameqqran, jeddi-k Amalus, mgal yinni. Nekk lliɣ mazal-iyi d aqrur asmi akken i d-yewweḍ yizen d akken tiɣaltin usammar sexnunsent akk tigeldiwin yedduklen mgal-is. Ɣef waya, yal adɣaɣ di teẓgi-nni yumes s yidim n yergazen yennuɣen. Ageldun ilemẓi temɣumbas-as tmuɣli-s. Ur yessaweḍ ara ad iẓer d acu i yebɣa baba-s ad d-yini. Suref-iyi a baba, d acu kan, acu ara d-yawin tiẓgi n ṭṭradat ɣer umeslay-nneɣ? Yekker-d ugellid, yerra ifassen-is ɣer deffir, yebda tikli, dɣa iḍfer-it Yemẓal ileḥḥu ɣer tama-s. Teẓriḍ ay Yemẓal, aṭas ur neḥsi ara d acu yeḍran di ṭṭradat-nni, neɣ d acu i d tametlit yessekren timest agellid Yenni asmi i yerẓa cckal ɣef teẓgi. Yella uzgen deg-sen seddaw leɛnaya n tgelda iwaɣezniwen, ma d azgen nniḍen yella seddaw leɛnaya-nneɣ. Tella teẓgi n ṭṭradat teffeɣ afus i Yenni ugar n 13, 13 iseggasen. Teẓriḍ aniwa i yefkan afus di teẓgi akken ad nenser seg leɛnaya n tgelda n tɣaltin usammar? Yessusem Yemẓal, acu ayen akka i d-yeqqar baba-s, tikkelt tamezwarut ara t-yeẓẓar. Ibedd ugellid, yeḥbes tikli, yezzi ɣer ugeldun. Win yefkan afus di teẓgi sawalen-as Cellak. Cellak? Yerra-d ugeldun ur yefhimen tigert. Cellak yella d amasnag imudaɣ imula. Yella d argaz yesɛan iseɣ akked leqder ameqqran ɣer wegdud. D acu d netta i yefkan tayet i uberrani mgal tamurt-is tiɣaltin usammar, i yenna Usalas. D acu i s-yeḍran i wagi? D acu i s-gan imeqqranen n tɣaltin? I yesteqsa Yemẓal. Smi i yeffeɣ ccwal, tuɣal-d teẓgi gar ifassen n Yenni, Cellak yettumzel deg uzal sdat medden. Ma d tafekka-s tettwaɛelleq di tudift tɣerma semmus n wussan. Yerra-d ugellid, dɣa yezzi yettwali ɣer umalu tikkelt nniḍent, yenna: Cellak yeǧǧa-d kan yiwen n mmi-s. Yessusem cwiṭ, ikemmel awal-is. Yiwen n mmi-s-agi, yezzi-d ugellid ar Yemẓal, mmi-s-nni sawalen-as Hacil. Yeldi Yemẓal allen-is, tura yeḥṣa d akken tamsalt n Hacil akked Wezmir akked teẓgi n ṭṭradat qqnent ta ɣer ta, yal tamsalt tcudd ɣer tayeḍ, ur yelli d acu i d-yusan kan akka. Yeṭṭef-d Uzmir amur-ines n weɣrum, yebḍa-t ɣef kra n yeḥricen, yefka-t i yilmeẓyen-nni i yurzen yid-s. Ala a Mass Ageldun, wagi d amur-inek, ilaq ad teččeḍ akken ad tesɛuḍ cwiṭ n tezmert, i as-id-yenna yiwen gar yilmeẓyen. Yezmumeg ugeldun, yenna-yas: Nekk d amnay, Ẓriɣ amek ara idireɣ mebla amaččiw. Laẓ ur yezmir ara ad yessemḥiḥ d afud-iw. Afulay yellan yeqqim di teɣmert, yuẓa-d ɣer tama ugeldun. Mass Ageldun, d acu ara ɣ-yeḍrun tura? Yessusem Wuzmir cwiṭ n tallit, yemmuqel afulay, dɣa isers afus-is ɣef tayet-is. Ur ẓriɣ ara d acu ara ɣ-yeḍrun ay afulay. D acu kan, ẓriɣ d akken agellid Masakalen ur ɣ-yettaǧǧa ara. Afulay iwala asirem akked tissas deg wallen n ugeldun. Yeḥṣa d akken ilemẓi-agi ur yelli ara am nutni. Yeḥṣa d tidet, win i yellan ɣer tama-s d ageldun Uzmir, mmi-s ugellid Masakalen. Iwweḍ-d yiḍ, ṭṭlam yeɣli-d ɣef tɣaltin. Asemmiḍ n tmeddit yelḥa ɣer izuglalen n Ccarwan. Zeɣrum ikcem ɣer tzeqqa anda yeggan, yufa tagelliḍt Sirsa tettarju-t. Ass-a atan tɛeṭṭleḍ a Mass Agellid, i as-tenna Sirsa i yellan tettemsaḍ acebbub-is. Iger-d nnehtat, yuẓa ɣer lemri, ibedd ɣer tama-ines dɣa isers afus-is ɣef uqerru-s, yeslufuy-as i umzur-is. Ah, d acu ara m-id-iniɣ a Sirsa? Ur rjiɣ ara tunṭict-agi i d-yerzan fell-aneɣ di tallit am tagi. Tekker-d tgelliḍt, dɣa tessers aqerruy-is ɣef tayet n Zeɣrum. Ula d nekk ur rjiɣ ara taswiɛt-agi. Ulac win yebɣan ad d-tuɣal tallit-nni ara ɣ-yessemlalen akked tgelda n tɣaltin, i as-id-terra Sirsa. Yezzi-d ugellid, yelḥa ɣer tekliwa n tzeqqa, yeqqim ciṭ n tallit akken yeṭṭafar afalu tikti-ines. Afalu-nni i t-yewwin ɣer yezri akked tallit n ccedda i iɛeddan tigeldiwin. Yeẓra daɣen dakken tunṭict i d-yewwi Hacil tikkelt-a ur telli ara am tiyiḍ. Ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun deg wussan i d-iteddun. D acu kan, mmi-s n Masakalen ur ilaq ara ad yeqqim di tgelda-inu, i yenna Zeɣrum.